Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Փառք կու տանք անգամ մը եւս, եւ միշտ ալ փառք պիտի տանք Տէրոջ, իր անուանը փառքին համար մեզի մէկտեղ հաւաքելու, իր երեսը խնդրելու համար, իր ճամբաներուն մէջ առաջնորդուելու համար, մեր մեղքերը խոստովանելու համար, իմաստութիւն խնդրելու համար, թէ խօսողին եւ թէ լսողաց, որպէսզի Տէրոջը կամքը կատարուի մեր բոլորին կեանքերէն ներս։ Պիտի կարդամ Երկրորդ Կորնթացիս 5-րդ գլուխ, 16-րդ համարէն սկսեալ մինչեւ 21։ Ուստի ասկէ յետոյ մենք մէկը մարմնով չենք ճանչնար, թէեւ Քրիստոսը մարմնով ճանչցանք, բայց հիմա ալ այնպէս չենք ճանչնար։ Ուրեմն եթէ մէկը Քրիստոսին մէջ է, անիկա նոր ստեղծուած մըն է։ Հիները անցան եւ ահա ամէն բան նոր եղաւ։ Սակայն ամէն բան Աստուծմէն է, որ մեզ իրեն հետ հաշտեցուց Յիսուս Քրիստոսին ձեռքով ու տուաւ մեզի հաշտութեան պաշտօնը։ Այսինքն Աստուած էր, որ Քրիստոսով աշխարհս իրեն հետ հաշտեցուց եւ անոնց յանցանքները իրենց ներեց ու մեզի վստահեցաւ հաշտութեան պատգամը։ Ուրեմն Քրիստոսին կողմանէ դեսպանութիւն կ'ընենք, որպէս թէ Աստուած ինք մեր միջոցով կոչ կ'ուղղէ։ Մենք կ'աղաչենք ձեզի Քրիստոսին կողմէ, հաշտուեցէք Աստուծոյ հետ։ Վասն զի Աստուած զանիկա, որ մեղք չէր գիտեր, մեզի համար մեղաւոր սեպեց, որպէսզի մենք անոր միջոցով Աստուծոյ արդարներն ըլլանք։ Ամէն։ Սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, որեւէ ժամանակ, երբ որ կը քարոզեմ, յատկապէս ես գոնէ իմ անձիս մասին խօսիմ, միշտ եւ միշտ աւելի նկատի ունիմ մեր հայ առաքելական ժողովուրդը։ Առաջ մեր հայ առաքելական ժողովուրդին է խօսքս։ Ես հայ առաքելական եկեղեցւոյ զաւակ ըլլալով, ես ինծի պարտականութիւն կը զգամ առաջ մեր ժողովուրդին խօսիլ։ Յետոյ եթէ ուրիշ համայնքները լսեցին, հարց չէ, ուրախ ենք, փառք Աստուծոյ։ Բայց առաջ մեր հայ առաքելական ժողովուրդին է խօսքս։ Որեւէ տուեալ կիրակի մը մեր եկեղեցիները, փառք Տէրոջ, որեւէ եկեղեցի մը 4-էն 500 ժողովուրդ կ'ըլլայ, եկեղեցիին մեծութեան նայելով։ Եւ կրնամ ըսել, որ վստահ եմ, որ աս 4-էն 500 ժողովուրդը, որ ներկայ կ'ըլլան եկեղեցի, գոնէ եթէ 500 հոգի կան, 495 հոգին մկրտուած են։ Հինգ հոգին դեռ մկրտութիւն պէտքութիւն ունի։ Ո՞ւր պիտի երթամ ես այս նիւթով։ Մկրտութիւնը կայ, Քրիստոսի մասին լսած են։ Քրիստոսի մասին լսած ենք, կու գանք եկեղեցի աստուածապաշտութեան համար, Քրիստոսի պաշտութեան համար։ Բայց դեռ մեր կեանքերէն ներս բաներ կայ պակաս։ Քրիստոնէութեան ձեւը կայ մեր մէջ, բայց կեանքը դեռ չկայ։ Վազելով ուրախ եկեղեցի կու գանք, բայց դէպի Քրիստոս ճշմարտապէս դառնալ, ներեցէք ինծի, եթէ քիչ մը խօսքերս ծանր կը թուին։ Տեսէք, Ղուկասու 5-րդ գլուխ 32-րդ համարը պիտի կարդամ, բայց նախքան այդ քիչ մը աս կարդացածիս մասին խօսինք։ Մեր աս պատգամները որ աստեղէն կու տանք, մենք Քրիստոսի համար դեսպանութիւն կ'ընենք, թէ մենք հոս վարէն, թէ քահանայ հայրերը խորանէն։ Մեր ըրածը Քրիստոսի համար դեսպանութիւն է։ Ջանքերնիս ի՞նչ է, ի՞նչ է ի վերջոյ, եթէ մեզի աստեղէն դուրս ելլենք եւ դուրսը հարցաքննեն լրատուներ, թղթակիրներ, որ դուք ինչո՞ւ կը քարոզէք, այսինքն վերջնական ձեր նպատակը ի՞նչ է, եթէ քանի մը բառով մեզի կ'ուզէք հասկցնել, մենք կ'ուզենք մեր ժողովուրդը Աստուծոյ հետ հաշտեցնել։ Ասոր համար հոս եմ ես, Յակոբը, Կարոն, Աւոն, ով որ քարոզէ։ Վերջնական յատակագիծը, առաւել նուազ անգամ բաժանում, արդիւնքը Աստուծոյ հետ հաշտեցնել է ժողովուրդը։ Ուրեմն, հաշտուեցէք Աստուծոյ հետ։ Բայց հոս հիմա, երբ որ ասպէս ըսենք, հարցեր պիտի արթննան։ Եղբայր, լաւ, քանի սկսար խօսելու, ատէ խօսիր տեսնենք։ Աստուծոյ հետ ինչպէ՞ս պիտի հաշտուինք։ Չէ՞։ Ղուկասու 5-րդ գլուխ, 32-րդ համար, անտեղէն սկսինք հիմա։ Մեր խօսողը մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսն է հոս, այս. «Ես արդարները կանչելու չեկայ», կ'ըսէ, «հապա մեղաւորները ապաշխարութեան»։ Առաջին հերթին, որեւէ ժամանակ, եթէ դուն քրիստոնեայ ես, եթէ դեռ ընդունած չես, որ դուն մեղաւոր ես, քրիստոնէութենէն գիտէ՞ք որչափ հեռու ես։ Անպատկերալի հեռաւորութիւն։ Եթէ դեռ չես ընդունիր, որ դուն մեղաւոր ես։ Առաջին հերթին այս է պայմանը։ Հոս Տէրը կ'ըսէ. «Արդարները կանչելու չեկայ, հապա մեղաւորները ապաշխարութեան»։ Ապաշխարութեան առաջին քայլը այս է։ Եթէ դուն քու աչքերուդ լաւ, բարի, խելօք մարդ կ'երեւիս, խաբուած ես, խաբուած ես, սիրելի քոյրս եւ եղբայրս։ Չարը խաբած է քեզի, մեղքը քեզի խաբած է։ Առաջին քայլը այս է։ Եկեղեցին արդարներուն տեղը չէ։ Եկեղեցին մեղաւորներուն տեղն է։ Մենք հոս եկեղեցի կու գանք Քրիստոսով արդարանալու։ Դուրսը երբ որ մնանք, մենք արդար չենք։ Քրիստոսի արիւնով կ'արդարանանք։ Ղուկասու 24, 45, 47-ը։ Տեսէք, մեր Տէրը ինչ կ'ըսէ դարձեալ։ Այն ատեն անոնց միտքը բացաւ, որպէսզի գրքերը հասկնան։ Այն ատեն անոնց միտքը բացաւ, որպէսզի գրքերը հասկնան։ Եթէ Տէրը մեր մտքերը չի բանայ Աստուծոյ խօսքը հասկնալու, գլուխդ որ պատին կ'ուզես զարկ, դուն բան մը պիտի չհասկնաս։ Ինչ կ'ուզես ըրէ, 10,000 մեկնաբան աջ կողմդ դիր, 10,000 մեկնաբան ձախ կողմդ դիր։ Թող քեզի բացատրեն Աստուածաշունչը, մէկ ականջէդ պիտի մտնայ, միւս ականջէն պիտի ելլէ։ Որովհետեւ քեզի Սուրբ Հոգին, Քրիստոսը պէտք է որ քեզի բացատրէ։ Եթէ անոր Հոգին քու մէջդ տեղ չունի, այս Աստուծոյ խօսքերը բացարձակ պիտի չկրնաս հասկնալ։ Եւ ըսաւ անոնց. «Այսպէս գրուած էր եւ այսպէս պէտք է Քրիստոս չարչարուէր ու երրորդ օրը մեռելներէն յարութիւն առնէր։ Անոր անունովը ապաշխարութիւն ու մեղքերու թողութիւն քարոզուէր բոլոր ազգերուն մէջ Երուսաղէմէն սկսած»։ Ապաշխարութիւն ու մեղքերու թողութիւն քարոզուէր։ Տէրը հոս աշակերտներուն բան կը սորվեցնէ, վերջին, Ղուկասու աւետարանի վերջին տողերուն մէջն ենք։ Ձեր գործը ասի պիտի ըլլայ, կ'ըսէ։ Մարդոց Աստուծոյ հետ հաշտութեան միջոցը, ձեւը այս է. պիտի երթաք, Քրիստոս պիտի քարոզէք եւ ապաշխարութիւն ու քաւութիւն մեղքերու։ Մեր եկեղեցին ամէն կիրակի աստեղէն կ'երգենք. «Ի մի մկրտութիւն, ապաշխարութիւն, ի քաւութիւն եւ ի թողութիւն մեղաց»։ Ասի որո՞ւ համար կ'ըսենք մենք։ Հասկցանք, բոլորնիդ մկրտուած էք։ Աս ապաշխարութիւնը ո՞վ պիտի ընէ։ Տէր Հայրը։ Միայն մնացածնիդ գործ չունի՞ք ատոր հետ։ Վարդապետներուն համար է ապաշխարութիւնը, թէ բոլորնիս համար է։ Անշուշտ թէ բոլորնիս։ Հապա ինչո՞ւ մենք չենք մտածեր ատոր մասին։ Ապաշխարութեան մասին, Քրիստոսի մասին, երբ որ ներկայացուի ձեզի, անհատաբար խօսակցութիւններու ժամանակ, սիրելի ժողովուրդս, ինչո՞ւ կը սարսափիք այս բառէն։ Որովհետեւ քրիստոնեայի ձեւը ունինք, քրիստոնեայի կը նմանինք, եկեղեցի կու գանք, կ'երթանք, չէ՞։ Հաւանաբար քրիստոնեայ ըլլալու ես, այսինքն մահմետական մը հոս մէջերնիս պիտի չմտնայ։ Բայց ճշմարիտ ճամբուն մէջ չենք ուզեր գալ։ Ու դուք էք այս բաներուն վկաները, կ'ըսէ։ Եւ ահա ես իմ Հօրս խոստումը ձեզի կը ղրկեմ, բայց դուք Երուսաղէմ քաղաքիս մէջ նստեցէք, մինչեւ վերէն զօրութիւն առնէք ձեր վրայ։ Աստուծոյ գործերը ընելու համար Տէրոջմէ զօրութիւն պէտք է։ Որեւէ ժամանակ, որեւէ անհատ ինքն իր զօրութեամբ բան մը չի կրնար ընել։ Բոլորնիս ալ, ինչ քրիստոնեայ կայ, Տէրոջը վրայ յենած ենք մենք, իր ձեռքէն բռնած ենք։ Սուրբ Հոգին փէշէն բռնուած ենք, իր զօրութեանը վրայ կառչած ենք։ Մենք մեր անձերուն վրայ վստահութիւն չունենք։ Քրիստոնեան այսպէս է։ Մենք ոչինչներ ենք։ Ամէն բան Տէրն է, բայց։ Ղուկասու 15, 1-էն 10։ Բաւական համարներ են, համբերեցէք հետս։ Շատ մը մաքսաւորներ ու մեղաւորներ անոր կը մօտենային իրմէ լսելու համար։ Իսկ փարիսեցիներ ու դպիրներ տրտունջ կ'ընէին ու կ'ըսէին. «Ասիկա մեղաւորները կ'ընդունի ու անոնց հետ կ'ուտէ»։ Յիսուս այն ատեն այս առակը խօսեցաւ անոնց ըսելով. «Ձեզմէ ո՞վ է այն մարդը, որ եթէ 100 ոչխար ունենայ եւ անոնցմէ մէկը կորսնցնէ, 99-ը չի ձգեր անապատին մէջ ու այն կորսուածին ետեւէն երթար, մինչեւ զանիկա գտնէ»։ Յիսուսին պատմածը առակ մըն է, կորսուած ոչխարին առակը, չէ՞։ Բայց հիմա լաւ տեսէք, ուր պիտի հասնի։ Ու երբ գտնէ, ուրախանալով իր ուսերուն վրայ կը դնէ զանիկա, Եւ տունը գալով կը կանչէ բարեկամներն ու դրացիները ու անոնց կ'ըսէ. «Ուրախ եղէք ինծի հետ, վասն զի իմ կորսուած ոչխարս գտայ»։ Հիմա ուշադիր եղէք լաւ։ Ձեզի կ'ըսեմ թէ այսպէս աւելի ուրախութիւն պիտի ըլլայ երկինքը մէկ մեղաւորի համար, որ կ'ապաշխարէ, քան թէ 99 արդարներու համար, որոնց ապաշխարութիւն պէտք չէ։ Ուրեմն, երբ որ մարդ մը ապաշխարէ, երկինքը ուրախութիւն կ'ըլլայ։ Մեր ժողովուրդը սովորաբար, երբ որ երեխայ մը մկրտուի, ի՞նչ կ'ընենք։ Եկեղեցիէն ուղղակի ո՞ւր կ'երթանք, կամ տուն, կամ սրահ։ Ի՞նչ ընելու, ուտել խմելու, մի հատ լաւ քէֆ անենք։ Լաւ է, բան մը, սխալ բան մը չի կայ, օրհնեալ է։ Ուրախացէք, որովհետեւ երեխան մկրտուեցաւ, Քրիստոսի ճամբուն մէջ պիտի քալէ եւ իրեն պիտի սորվեցնէք, կնքահայրով, հայրով, մայրով, պարտականութիւններ ունիք հոգեւոր։ Բայց հոս եթէ ուշադրութիւն ըրիք, երբ որ ես կարդացի, բառը ի՞նչ էր։ Երկինքը, ձեզի կ'ըսեմ թէ այսպէս աւելի ուրախութիւն պիտի ըլլայ երկինքը մէկ մեղաւորի համար, որ կ'ապաշխարէ, ոչ թէ կը մկրտուի, մէկ մեղաւորի մը համար, որ կ'ապաշխարէ, երկինքը ուրախութիւն կ'ըլլայ։ Մկրտութիւն չէ գրած հոս։ Ե՞րբ պիտի ուրախացնէք դուք Տէրը։ Ե՞րբ երկինքը պիտի ըլլայ ձեր ուրախութիւնը։ Մեր ուրախութիւնը։ Գործք Առաքելոցի մէջ տեսէք, տեղ մը Պետրոս առաքեալ 2:37, 38։ Պետրոս առաքեալի առաջին քարոզներէն է։ Քարոզին աւարտին, երբ ասիկա լսեցին, ժողովուրդին քարոզեց, որ դուք Յիսուսը խաչեցիք, այսպէս այնպէս, եւ ի վերջոյ ասի կ'ըսէ իրենց. Երբ ասիկա լսեցին, իրենց սրտերուն մէջ զղջացին։ Քիչ մը առաջ կը յիշէք, ինչ ըսի, պէտք է առաջին հերթին ընդունիս, որ մեղաւոր ես։ Երկրորդ քայլը մեր զղջումը պէտք է գայ։ Պէտք է զղջանք, որ մենք իրօք մեղաւորներ ենք եւ Աստուծոյ դէմ մեղք գործած ենք։ Կը տեսնէք, զղջումը պէտք է։ Եւ իրենց մէջ զղջացին, կ'ըսէ։ Եւ ըսին Պետրոսին եւ միւս առաքեալներուն, որ Պետրոսին հետն էին. «Մարդիկ, եղբայրներ, ի՞նչ ընենք»։ Այսինքն այլեւս անդրադարձան, մեղաւորներ ենք եւ ինչ սարսափելի մեղքեր ըրեր ենք, ի՞նչ ընենք։ Ճարը ձեր քովն է, կ'ըսեն առաքեալներուն, խօսեցէք մեզի, ի՞նչ պիտի ընենք։ Տեսէք հիմա առաքեալը ինչ պիտի ըսէ իրենց։ Պետրոս ըսաւ անոնց, առաջին բերնէն ելած խօսքը. «Ապաշխարեցէք ու ձեզմէ ամէն մէկը թող մկրտուի Յիսուս Քրիստոսին անունովը մեղքերու թողութեան համար, եւ Սուրբ Հոգիին պարգեւը պիտի ընդունիք»։ Լաւ, ի՞նչ է աս ապաշխարեցէքը։ Ապաշխարեցէք։ Անմիջապէս մկրտուեցէք չըսաւ, ապաշխարեցէք ըսաւ։ Ապաշխարելը հետեւեալ ձեւով բացատրեմ։ Ասկէ առաջ տեղ-տեղ ուրիշ քարոզախօսութիւններու մէջ անդրադարձած եմ, այսօր աւելի քիչ մը պիտի մօտենանք աս նիւթին։ Ապաշխարելը միտքի փոփոխութիւն է։ Քու եղած վիճակդ հասկնալ, որ դուն եթէ այս ձեւով շարունակես, աչքդ դժոխքի հրապարակներուն մէջը պիտի բանաս։ Եւ վստահ մի ըլլար, որ դուն եկեր ես ամէն կիրակի աթոռներուն վրայ կը նստիս։ Եթէ աչքդ չար բաներ կը ցանկար նայելու, պիտի որոշես, որ ալ բարի բաներ պիտի փնտռես նայելու։ Քիչ մը յետոյ ուրիշ համարներ ալ պիտի կարդամ։ Տեսէք, Հռոմայեցիս 12, Աստուծոյ խօսքը որեւէ ժամանակ մեր օգնութեան պէտքութիւն չունի։ Ինքը ինքն իր մէջ շղթայակապուած է բոլոր։ Հոս է։ Մեր գործը, որ մենք հոստեղէն կ'ընենք, խելացութիւն չկայ ասոր մէջ։ Աստուծոյ խօսքը հրամցնել է։ Լսեցէք հիմա։ 12-րդ գլուխ, 2-րդ համար։ Եւ մի կերպարանիք այս աշխարհին կերպարանքովը։ Այս աշխարհին կերպարանքովը մի կերպարանիք, կ'ըսէ։ Աշխարհի ժողովուրդին մի նմանիք։ Ինչպէ՞ս չի նմանինք։ Հիմա, եղբայր, փողկապը կապեր ես, ճաքեթը հագեր ես, եկեր ես, մենք այսօր քեզի պէս 100 հատ մարդ տեսանք անանկ, իրենց ալ կը նմանիս դուն։ Հագուստով նմանելը չէ, թէեւ հագուստն ալ, ուշադիր եղէք, այսօր մեծ դեր կը կատարէ։ Կարծէք թէ կերպասին գինը ոսկիէն աւելի սուղ է։ Հագուստները երթալէն կը կարճնան։ Կերպաս չկայ կարելիք։ Պզտիկ կերպասով մը հագուստ կը կարուի։ Յատկապէս կանայք։ Կը տեսնէք ո՞ւր կ'երթայ աշխարհը։ Հիմա դուք ըսէք, քրիստոնեային կը վայելէ՞ այդպէսի հագուստներ հագուիլ։ Աշխարհի նմանիլ կը նշանակէ։ Եթէ երկու հոգի կու գան դիմացէդ, երկուքն ալ նոյն ձեւով հագուած են, ո՞ւրտեղէն գիտնաս դուն, որ մէկը քրիստոնեայ է, որ մէկը հեթանոս է։ Որովհետեւ շնորհքը դուրս չի գար անձին մէջէն։ Նոյն տիպերն են։ Տեսէք, մի կերպարանիք այս աշխարհին կերպարանքովը, հապա ձեր մտքին նորոգութիւնովը նորոգուեցէք։ Մեր մտքերը նորոգութեան կարիքը ունի։ Ինչո՞վ։ Քրիստոսով։ Որպէսզի քննէք թէ ինչ է Աստուծոյ կամքը։ Տէրը կամք մը ունի, Հայր մերին մէջն ալ ամէն կիրակի կ'ըսենք, քու կամքդ ըլլայ։ Եթէ քու կամքդ ըլլայ, քու կամքդ ըլլայ ամէն կիրակի բացումին, գոցումին, ի միջի այլոց Հայր մերներ կ'ըլլան, չէ՞։ Որո՞ւ համար կ'ըսուին աս քու կամքդ ըլլայ։ Պէտք է մենք հարցնենք, որ ասիկա Տէրոջը կամքն է, թէ ոչ։ Մեր ապրած ձեւը, մեր վարուած ձեւը մարդոց հետ, մեր հագուստ հագուած ձեւը, մեր խօսուած ձեւը, ամէնը քննութեան կարիք ունինք, որպէսզի Աստուծոյ կամքին համապատասխան ըլլայ ամէն բան։ Հոս է ապաշխարութեան կեանքին մէջ մտնելը, կը տեսնէ՞ք։ Տուածս բացատրութիւններ են ըստ ապաշխարութեան կեանքին համաձայն։ Տեսէք ինչ է, որ բարի ու հաճելի եւ կատարեալ է։ Ասոնք բոլորը բարի են, կ'ըսէ, հաճելի եւ կատարեալ են։ Տեսէք Հռոմայեցիս 6-րդ գլուխ, 10-րդ համար, 13, 14։ Եւ ձեր անդամները մեղքի մի ընծայէք։ Ձեր անդամները, նկատի ունի մարմնին անդամները։ Լաւ մտիկ ըրէք։ Անիրաւութիւն գործիք ըլլալու, հապա ձեր անձերը Աստուծոյ ընծայեցէք, որպէս թէ մեռելներէն ողջնցած, եւ ձեր անդամները արդարութեան գործիքներ Աստուծոյ։ Աս համարը անգամ մը եւս պիտի կարդամ, որպէսզի լաւ ուշադրութիւն ընենք, ինչի մասին կը խօսի առաքեալը։ Եւ ձեր անդամները մեղքի մի ընծայէք։ Ձեր անդամները։ Եկէք մարմնի անդամներուն մասին քիչ մը խօսինք։ Մեր ձեռքերը։ Եթէ կը գողնաս, ինչո՞վ կը գողնաս։ Ձեռքերով։ Ապաշխարութեան կեանքի մէջ եթէ մտնաս, այլեւս աս անդամները, կ'ըսէ, մեղքի մի գործածեր։ Չի գողնաս եւ ըսես՝ աս ըրածս ճարպիկութիւն է, խելացութիւն է։ Չէ, ըրածդ գողութիւն է։ Եթէ պիտի ապաշխարես, Քրիստոսի պիտի հետեւիս, չես կրնար գողնալ եւ ըսել՝ ես դեռ Քրիստոսին կը հետեւիմ։ Այլեւս քու ձեռքերովդ գործ մը պիտի փնտռես եւ աշխատիս, որպէսզի ճակտի քրտինքովդ հացդ ուտես։ Ասի մէկ օրինակ։ Եթէ մեղքերու մէջ տապալած ես, շնութիւն, պոռնկութիւն կ'ընես, կեցիր այլեւս, կ'ըսէ քեզի Քրիստոս։ Դադարիր եւ փնտռէ սրբութեամբ ընտանիք կազմել։ Գնա ամուսնացիր։ Ինչո՞ւ Տէրոջ հակառակ բաներ կ'ընես։ Ոտքերով։ Ուրտեղներ կ'երթանք մենք աս մեր ոտքերով։ Հարցուր դուն քեզի, թէ աս գացած տեղերս, գիշերային ակումբներս, լաւ ճամբայ է ինծի քալելու։ Պիտի անդրադառնաս, որ նախ գիտենք, թէ ինչու հոն կ'երթանք, չէ՞։ Չարութիւն ընելու, աչքի, աշխարհի զուարթութիւններուն հետ խառնուելու, տեսակ-տեսակ խմիչքները խմելու, յետոյ բղջախոհութեամբ աջ եւ ձախ նայելու։ Ուրեմն ոտքերդ դարձուր այդ ճամբաներէն։ Հեռացիր, դարձիր այդ ճամբայէն։ Փնտռէ այսպիսի աղօթատեղիներ, աղօթաժողովներու գնա, Սուրբ Գրոց սերտողութիւններու գնա, եկեղեցի գնա։ Չար ընկերակցութիւնը բարի վարքը կ'աւրէ։ Ան տեսակ տեղերէն դուն խելքը գլուխը մարդ պիտի չըլլաս։ Եկուր հաւատքի ժողովուրդին ծանօթացիր, որ կրնայ ըլլալ քու վրադ շնորհք մը աւելնայ աստեղ եղբայրի մը, քոյրի մը հետ խօսելով։ Եբրայեցիս 4:7, տեսէք առաքեալը ինչ կ'ըսէ հոս։ Այսօր եթէ անոր ձայնը պիտի լսէք, ձեր սրտերը մի խստացնէք։ Եթէ որեւէ ժամանակ քարոզախօսութեան մէջ, ոչ թէ միայն իմ խօսած ժամանակս, որեւէ քարոզութեան ժամանակ, որեւէ պատգամի ժամանակ, երբ որ լսէք եւ բան մը ձեզի դպնայ, անիկա ես չէի, Անի Տէրոջ Հոգին քեզի բան մը ըսել կ'ուզէ, եղբայրս եւ քոյրս։ Հոս է, այս է։ Այսօր եթէ անոր ձայնը պիտի լսէք, ձեր սրտերը մի խստացնէք։ Նստիր պահ մը, երկար ժամանակ, ոչ թէ պահ մը, երկար ժամանակ մը առ եւ մտածէ թէ դուն Աստուծոյ հետ, Քրիստոսի հետ ինչ վիճակի մէջ ես։ Եթէ այսօր դուռը զարնէ Տէրը, ո՞ւր պիտի երթաս։ Ձեզի ըսեմ, դժոխք եւ դրախտ կայ, մեր եկեղեցին ասոր կը հաւատայ։ Եթէ մինչեւ այսօր չէք հաւատացած, խելքերնիդ եւ մտքերնիդ բացէք։ Դժոխքը եւ դրախտը ճշմարտութիւններ են։ Կեանք ընտրեցէք, ոչ թէ մահ։ Անոր համար կ'ըսենք, Աստուծոյ հետ հաշտուեցէք։ Ինչպէս մեր Տէր Յիսուս Քրիստոս տաճար կ'երթայ, կը յիշէ՞ք, Ծաղկազարդի ատեն, տաճարին մէջի դրան առջեւ, աղաւնի ծախողները, կենդանի ծախողները, դրամ փոխողները, բոլոր կը բռնէ, տակնուվրայ կ'ընէ սեղանները։ Ինչո՞ւ կ'ընէ անիկա։ Որովհետեւ կ'ըսէ, աս բաները որ դուք կ'ընէք, աստուածապաշտութեան հետ կապ չունի, ասոնք բոլոր շուկաներուն մէջ կ'ըլլան ատ բաները։ Իրենք շուկան բերած էին, տաճարին մէջ մտցուցած էին։ Տաճարին ճիշդ դուռին առջեւը ոչխար, աղաւնի կը ծախէին։ Ասի ընդունելի չէր։ Անոր համար Յիսուս իրենց բարկացաւ։ Բայց տեսէք, Յայտնութեան գիրքին մէջ նոյն ձեւով, կարծես թէ խարազանով, գաւազանով, աս եկեղեցիներուն կը մօտենայ Տէրը։ Եւ հիմա պիտի կարդամ։ Եւ ասոնք եկեղեցի են։ Քանի մը համարներ են, տեսէք, Յայտնութիւն 2:5։ Ասիկա պատգամ Եփեսոսի եկեղեցիին։ Աս եօթը եկեղեցիներն ա այսօրուայ Թուրքիոյ մէջն են։ Քարտէսի վրայ եթէ նայիք, հին քարտէսներու վրայ, ասոնք հոն են։ Բայց այս եկեղեցիները հոն գոյութիւն չունին այլեւս։ Պատգամ Եփեսոսին։ Միտքդ բեր հիմա ուրկէ որ ինկար ու ապաշխարէ, եւ քու առաջուան գործերդ ըրէ։ Եթէ ոչ, շուտով պիտի գամ քեզի ու քու աշտանակդ իր տեղէն պիտի շարժեմ, եթէ չապաշխարես։ Ուշադրութիւն ըրի՞ք, բառը ինչ է։ Չ'ըսեր որ միտքդ բեր հիմա ուրկէ որ ինկար ու մկրտուէ։ Ոչ, սիրելիս։ Ինքը գիտէ մկրտուած ես։ Մէկ կողմ դրինք անիկա այլեւս, ատոր մասին չէ խօսքերնիս։ Քեզի ապաշխարութիւն պէտք է, կ'ըսէ։ Դարձիր, սխալ ճամբու մէջ ես։ Ապաշխարէ, քու առաջուան գործերդ ըրէ, կ'ըսէ եկեղեցիին։ 2:16-ի մէջ տես ինչ կ'ըսէ։ Ասիկա ուրիշ եկեղեցի մըն է։ Պատգամ Պերգամոնին։ Ուստի ապաշխարէ, եթէ ոչ, շուտով պիտի գամ քեզի եւ իմ բերնիս սրովը պիտի պատերազմիմ անոնց հետ։ Ան որ ականջ ունի, թող լսէ թէ Հոգին ինչ կ'ըսէ եկեղեցիներուն։ Եկեղեցիին մէջ չար մարդիկ կային, որ սխալ բաներ ըրած էին Տէրոջը դէմ։ Բոլոր եկեղեցիին կ'ըսէ ապաշխարեցէք, միայն անոնց չ'ըսեր, որով մնացած եկեղեցիին մարդիկն ալ անոնց հանդուրժած էին։ Անոնք այդ յանցանքները գործած էին, մնացած եկեղեցիին անդամներն ալ ասոնց կը հանդուրժէին, օքէյ, վնաս չունի։ Թող անոնք այնպէս հաւատան, այնպէս քալեն։ Ոչ։ Բոլորնիդ ապաշխարեցէք, կ'ըսէ, եւ դարձէք։ 2:21, 22։ Գրած է Թիւատիրին եկեղեցիին։ Եկեղեցիին մէջ շատ չար կին մը եղած է, Հին Կտակարանի մէջ Յեզաբէլ է անունը։ Աս կինը Թիւատիրի մէջ այսպիսի անձնաւորութիւն կար, կամ ասոր հոգին կար գործող, աս Յեզաբէլի հոգին կը գործէր աս եկեղեցիին մէջ։ Եւ Տէրը կը յանդիմանէ, կ'ըսէ. «Ես անոր ժամանակ տուի իր պոռնկութեանը համար ապաշխարելու, բայց չապաշխարեց»։ Հիմա տեսէք ինչ պիտի ըսէ։ «Ահա ես զանիկա անկողին պիտի ձգեմ ու անոր հետ շնութիւն ընողները մեծ նեղութեան մէջ, եթէ իրենց գործերուն համար չապաշխարեն»։ Դեռ ժամանակ կու տայ։ Այսպէս, այսպէս պիտի ընեմ, կ'ըսէ, եթէ չապաշխարեն։ Ուրեմն, Տէրը յանկարծ բան մը ըրած չունի։ Հիմա պիտի տեսնէք յաջորդ համարներուն, 3:3-ի մէջ։ Ասիկա նամակ Սարդիկէին։ Հիմա միտքդ բեր, թէ ինչպէս ընդունեցիր ու լսեցիր, ու պահէ եւ ապաշխարէ։ Բայց եթէ արթննալու չըլլաս, գողի պէս քու վրադ պիտի գամ ու բնաւ պիտի չգիտնաս, թէ որ ժամուն քու վրադ պիտի գամ։ Դարձեալ կը զգուշացնէ, ապաշխարէ, կ'ըսէ, առաջ որ ես պիտի գամ։ 3:19։ Ասիկա պատգամ Լաւոդիկէին, Լաւոդիկէի մէջ եղած եկեղեցիին։ Աս համարները տունը կարդացէք, օրհնութիւն է։ Յայտնութիւն 1-էն 3, երեք գլուխ, երկու էջ են, շատ շատ երեք։ Կէս ժամէն կը կարդաք, հանդարտ։ Տեսէք, Յիսուս ինչ կ'ըսէ աս եկեղեցիին եւ մեզի ալ։ Երբ որ եկեղեցի ըսեմ, միայն եկեղեցի մի առնէք, ընդհանուր եկեղեցին։ Աս խօսքերը անհատաբար ալ մենք կրնանք առնել եւ պէտք է առնենք։ Ես իմ ամէն սիրածս կը յանդիմանեմ, տեսէք, ու կը խրատեմ, ուստի նախանձախնդիր եղիր ու ապաշխարէ։ Տեսա՞ք։ Ուրեմն աս բոլորը Տէրը մեզի յանկարծ բան մը չ'ըներ։ Խրատով, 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 խրատով ժամանակ կու տայ, որպէսզի աս բոլոր նստարաններուն վրայ նստողները միայն մկրտուողներ չըլլան, հապա ապաշխարողներ ալ։ Որեւէ տեղ ուշադրութիւն ըրիք, մեր Տէր Յիսուս Քրիստոս չըսաւ. «Շուտ մը գացէք, մկրտուեցէք, ես ձեզի ասոր համար կա», չէ։ Յանդիմանութիւնը, խրատը, յորդորը, նախանձախնդիր եղիր ու ապաշխարէ։ Այսինքն, իմ ձեզի համար թափած արիւնս խաչին վրայ, կ'ըսէ Քրիստոս, անիկա ձեր վրայ ընդունեցէք, անոր հետ ձեր մեղքերը մաքրեցէք։ Ջրով, Աստուծոյ խօսքը ջուրն է, ջրով լուացուեցէք։ Որովհետեւ մարդ չ'ապրիր միայն հացով, հապա Տէրոջը ամէն մէկ խօսքով, որ բերնէն կ'ելլէ Տէրոջը։ Տէրը զօրացնէ մեր բոլորը եւ աս ապաշխարութեան ճամբուն մէջ մտցնէ դեռ չմտածները։ Եւ անոնք, որ անոր մէջն են, մեզի բոլորնիս Տէրը հաստատ պահէ աս ճամբուն մէջ, մեր ձեռքերէն ինքը բռնէ, որովհետեւ մեր ձեռքերը ու ոտքերը թոյլ են։ Ինք կը զօրացնէ մեզմէ ամէն մէկը, մինչեւ մեզի իր յաւիտենական նաւահանգիստը հասցնէ։ Մեր Տէր Յիսուսի անունով կ'աղաչենք այս բոլորը։ Ամէն։